Amalawi elafika tsiku limene ambiri mwa inu mumadikira tsiku limene ambiri mwa inu ikhoza kukhala lanu lachimwemwe kapena kuti iulira zingolengera kuti zinthu zanu zayenda bwanji pa groundipa. Itu ndi tsiku lomwe anthu ambiri amene amakhala mtawuni amabwerera kumudzi makamaka andale, koma apa sindikambapo za munthu okhala mtawuni koma m'bale wathu uyu amene ali kholo mulera khungwa madala chimashini tikutitu APM wali fika ndipo ali kutcholo kumene iyeyu akukavota moti mwambo onse wayenda motere ndiye mmene amadutsa ndi convoy yake njira lonseli anthu ndithu muyimbireni zinyimbo kwinaku iyayi nthungu ndithu azimayi yawo ija amapatsidwa yimoto mbambadi. Ne apa ndifuna ndikulekeni muonere video yonse kuti mwambo onse unali motani zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa. Tidzavotere tsiku lichandrero ndichifaka anthu abwera ndi chili ndifaka anthu ali ndi chikondi kufuna kuti amulandire president Professor Arthur Mutharika. Malingana zimene zikuyendera padakali pano mbali zonse za dziko lino Amalawi akuponya voti. Mwina ndi ziti zimene wadzimva zimene zili zosamwitsa kuchokera mwina madera ena a dziko lino. Akwambirisa kambe za madera ena amene zikukhalira chifukwa chonena kuti apa chaife udindo wathu si kufotokozera koma udindo wathu ndi fotokoze zimene Professor Arthur Mutharika wabwera pano kuti afuna apatsa Malawi chani, afuna aonetsa Malawi chani, chifukwa iko aonetsa Malawi ndionena kuti kuvota ndi udindo wathu ndipo wina aliyense ali ndi kuthekera kuti andikuti kuvota ngati nzika ya Malawi ndi chifukwa ngati nzika citizen number 1 amene ndikumanena kuti kuyambira lachinali lino atakhale citizen number 1 wabwera pano kudzavota ngati yeyo mtsogoleri kwapatsa anthu chitsanzo ndi kuwalimbitsa anthu kunena kuti musaope ine ndakozeka kuthandizirani. Ndi mmene zikukhalira kuno kwa Goliath pamene His Excellency Professor Arthur Mutharika wafika malo ano pazaza malo ano mbali zonse anthu achinga mbali zonse zungulira malo ano koma mmene mafika mano ndithu muone kuti pali kali kabata anthu amangovota kukhala pambali komadikirira takafusa ena kuti mwavota simukunyamba kwabira kunyumba ifa chani amanena kuti tifuna tiaone adadi tinezo kuti anthu asangalala kwambiri kuno malingana ndikufika kwa president Malo. Ndikakuza kunena kuti kumalawi kuno chimene anthu amafuna kwambiri ndichonena kuti amangofuna zimuona professor pafupi kuti kwa anthu akuchoka amene samachoka pano kudikira chimene amadikira amafuna kuti amone professor kuti abwera kudzavota nanga ngati ye citizen number 1 apatsa anthu phunziro lotani chifukwa kuti tione chidwi china tindi chanthu chili pano chimene chikupanga ndichonena kuti chikufuna chitsimikizire ngati Amalawi kuti anavota adi ndithu professor so wadzarani kuti wadzavota malo ano ngati kwa Goliath ngati kwawo kumudzi. Chimene chikuchitika padakali pano president aja afika amene afika president atsika galimoto lawo akupita pamalo pamene apereka ka voter certificate kwawo akapereka voter certificate akumapita pamalo pena pamene akumayang'ana dzinalo mu buku limene muli ndandanda wama ijamati voters roll likapezeka dzinalo akumavika chala pamene paja akavika chala pamene paja amapita malo ena kumene amakapasa ballot kuti akachonge nzanga pa bwera tuso pano nkoke malo anthu timonenga ngati kuti mwina anthu amaliza kuvota kumano pamba papelekano tengenenge pamba kutsetsa tsama. Ndikoza kumanena pano kuti kunena kuti malo moti anthu amadzavota chimene chikuoneka chikhala ngati nonse pano kuli campaign kunena kuti mwina professor afuna wayankhula anthu chonsecho ndichonena kuti chimene abwera professor angobwera kudzavota azinyamukazizani adzipita koma chidwi cha anthu sakuyang'ana zoti abwera kudzavota mwina mwakali ndi chiyembekezo kuti professor wayankhula koma zimene zozo malamulo ameke sizimatani kuti sizimalodomba pali chinatindi cha wanthu. Mwina zimene zizi zovota akuti aseka 4 o'clock malingana ndi malamulo kuti chichitike nchiyani akaseka 4 o'clock nzanga kunja. Chimene chichitika kangoseka 4 o'clock ndi kuti akhala kunena kuti tsopano anthu ayamba kuti anthu ayamba kuwerengera ndi kuona kuti kodi amene akuchita bwino ndi ndani ndi chimene chichitike nzanga akangoti atseka 4 o'clock ndithu nzanga. Mwina anthu ayembekezere mwina malizatsi kwenikweni liti potengera kuti lamulo limapereka 8 days kubungwe la MEC kuti akhale akuwerengetsera mwina tiyembekezere kuti zikozoduka mwachangu malizatsi kuzobwera mwachangu kapena mwina tidikirire nthawi imene yoyikike ya 8 days. Koma tingonena kuti pa 8 days yo imayikidwa potengera kunena kuti zimatengera so kuti anthu akupereka motani koma pali zinthu zake zikamachitika okay chiyambo tingonena kuti panopo nthawi yasinthika nthawi chamatseka 6 o'clock pano ndi 4 o'clock kusonyeza kuti pali kusintha kwakukulu kusonyeza kuti titati tikamayang'ana ndizonena kuti mufune musafune sizikunena kuti chifukwa chonena kuti tidikira 7 days no tidikira panengera unena kuti 4 o'clock akamaliza ayamba kuwerenga ndiyo tinene kuti kumayambira chama 7 8 umapitako anthu akhala ina akumadziwa zotsatira zake ndiyo kuti by mawa ndi Thursday tikhaonena kuti tumanena kuti panopono tikhoza manena kuti owina ndi wakuti.
komano kukamba nkhani za chitetezo kuoneka kuti kuno kuli chitetezo chochuluka kwambiri. Tikuona tili ndi asilikali malo ambiri, tikuona asilikali amene akupanga ma polling centers onse, sitikuona apolisi ochuluka, tikuona ambiri akumakhala asilikali. Why now tikuuza kwambiri asilikali not police? Ukayang'ana zanga ili ndi chisankho cha dziko, sitikusankha munthu chabe koma tikusankha ndi chisankho cha dziko. Ndi chisankho cha dziko mayeneka mudzidzionena kuti kodi munthu amene mukuyeneka kumusankha akuyeneka kutetezedwa motani. Ndi chifukwa kuti atione anthu wandimbi njira imodzi yoyeneka kuteteza. Ukamayang'ana Professor Arthur Mutharika timanena kuti anali former president, panopo ndi incoming president, kusonyeza kunena kuti chiyembekezo cha anthu ambiri ndi chonena kuti akuona kuti iyeyo ndi chiyembekezo cha Malawi. Chimene chikuchitika padakali pano nchakuti president sopano apita pa voters booth kumene akukachonga uyo amene akufuna kumuvotera pa mipando yosiyanasiyana, pa mpando wa president, pa mpando wa MP komanso mpando wa kansala wa dera lino. So president padakali pano ali mu voters booth menemo achonga, komando a first lady achonga kale akupitanso malo ena kumene akatenga ballot ndikhulupirira limene la MP wa dera lino pamenenso titero kuti achonga kale ngakhale la MP akupitano ndikhulupirira desk yomalizira imene ndi ya kansala atengeso chipepala pamene pali makansala kuti nawonso avote nawo. Kwa padakale pano president Professor Arthur Mutharika achongano pa president akachoka pamene pa president Professor Arthur Mutharika akhala akukachongaso pa MP kana koso makansala ndi ndandanda wa zonse mene zikukhalira kuno kwa Goliath. Now pali ndithu anthu ochuluka ndithu amene abwera kuzaonerera dongosolo limeneli kuno kwa Goliath pamene president Professor Arthur Mutharika perekano vote yawo titi anawonso akukavota komano chitetezo chilipo chochuluka kwambiri. Malo ano zikuoneka kuti zotsamwitsa palibe pano pa Goliath. Nzanga Robert Seman, Amalawi mitima ili joko kunjako kufuna kumva kuti vote imene ayipereka kwambira 6 o'clock kufika chako mazero kuma 4 o'clock zabala iyabalira zotani. Nkhani ndikhoza kukuza nzanga unena kuti kutereko ukamayang'ana chiyembekezo nthawi zambiri timanena kuti ndingonena kunena kuti munthu olonjezedwe tikapena kunena kuti Bible limanena kunena kuti chani. Ukayang'ana kunena kuti anthu achidwi chimene ali nawo ndichofuna kumuona professor kusonyeza kuti iyeyo ndi olonjezedwa, ndiye khayo amene akhoza kupulumutsa Malawi amene ali ochuluka amene ali pano. Chifukwa tisango tikamba za anthu amene ali pano koma tiyang'ane ku Malawi the nation kuti kunjako anthu akuyembekeza akuona zotani nanga. Funso langa linali limene lokuti kuti chiyembekezo cha Malawi ndi professor kapena sifuka zikuona kuti ziko lino mbali zonse zimene tikuona ma social media ma radio munthu amene akutchulidwa kwambiri ndi Professor Arthur Mutharika. Titinji pamenepo nzanga tinene kunena kuti panopo chimene chikuchitika ndichonena kuti tikhoza kutsimikiza posatengera kunena kuti tikunena kuti chani. Komano ukayang'ana chifukwa chonena kuti munthu akhala anthu akumufuna, anthu amakhala mbirimbiri, anthu amakhala ndi chiyembekezo, ndi ukayang'ana kunjaku ukayang'ana kunena kuti anthu anapita angomva kunena kuti professor wabwera anthu achaswaraninso kodi abweranso cholinga ndichofuna ndichonena kuti chiyembekezo chawo chicha chairani kodi chakwaniritsidwa. Ndithu nzanga ndikhoza kumayankha moteromo potengera kunena kuti tukambazi ndifuna kupulumutsa Malawi ndi zinthu za dziko. Imene zikuchitika padakali pano nchakuti president sopano akupita kukachonga pa phungu wa nyumba ya malamulo wakuno kutcholo Goliath akukasankhanso nawo pokhalanso nzika ya dziko lino akachonga pamene pa president Professor Arthur Mutharika apinda pepalalo akalipinda pepalalo bwinobwino akaponya mukabokosi mmene mukuponyedwa zonse za ma MP potengeranso kuti avota kale pa upresident akachoka pamenepo. Kwabwera china ntindi chochuluka chodabwisa nchakuti anthu anavota ambiri chakumama wako, anthu anakhanga tabalalika komano chongotulukira president pamalo pano padzadziratu pamalo pano pacho kwa Goliath ground lalikulu la mpira. So no president pane pacha apinda pepala lao la member of parliament wa dera lino achonga ndipo akaponya vote yawo mukabokosi kameneka ndikhulupirira pamapeto pa zonse president sopano akupita pamene pali list ya ma kansala a dera lino kuti nawonso votere ma kansala
akuno kwa Cholo Goliath kuli nkoke pano pa Cholo Goliath chifukwa pali anthu ochuluka kwa basi chitetezo chilipo chokhwima kwambiri malo ano chimene chaperekeza a president komanso ena akonkono asilikali apolisi aliso pompano kupereka chitetezo kwa president Professor Arthur Peter Mutharika. Nzanga Robert Saman kujako zili mutani tikumva manongono ngambiri yayi kwakuti izochonga kuti izochonga zikukhala bwanji kwenikweni. Ndimakhulupirira unena kuti zanga pankhani imeneyo ifeyo teni tikambeza professor chifukwa tisalowere kwambiri nanga si America zanena kuti ayi mupange declare zinthu zomwe sizimeneka kupangidwa motero mozanga nditete ngonena kuti anthu chidwi chawo ndichofuna kuti amone professor plus iso aone kuti professor abweretsa zotani kuyambira ndikhoza kumanena kuti kuyambira lachinayi lino pepa ine so America koma ndingokamba ponena kuti kuyambira lachinayi lino kupanga declare no ndikuyenera kupanga declare kutengera ndi anthu mene kunja kwali ifine sindikungoyankhula koma ndikutenga kuti background anthu akunena kuti chani. Okay, kumene ndikucheza kuno ndizanga Robert Saman kufotokozera zonse zimene zikuchitika kuno kwa Goliath pamene His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika chiyembekezo cha Malawi pene wafika pano kuti nayenso aponyeko vote yake pokhalanso nzika yodalirika ya ziko lino. Professor Arthur Peter Mutharika ndi candidate amene akuyimirira chipani cha Democratic Progressive Party DPP. So kunonso president abwera ndi anthu ochuluka kwambiri amene aperekeza pa ulendo umene komanso kuno kwasonkhanaso anthu ochuluka kwambiri amenenso abwera pa malo ano kuzaonerera ntchito yonse yovota imeneyi pamene president Professor Arthur Peter Mutharika sopano makachonga pa kansala apinda pepala lawo sopano akukaponya mukabokosi kaja mmene mumayikidwa mapepala amenewa amene avotedwa. So padakali pano president amaliza kuvota kumeneku ndikukhulupirira ngati mpato ngapezeke ndikuti mwina nkuyankhulana nawo kuyankhulana kuti chiyembekezo sopano nchotani padakali pano pamene amaliza kuponya voti yawo pano pa Goliath. So ndithu tingodikirira pang'ono kuti timve kuti nkutheka president mwina ndikutiyankhula kutipatsa mwina moni malo ano pano pa Cholo Goliath. So pano padakali pano president pamene amaliza kuvota tikhulupirira sopano ulendo obwerera ufuna uyambike. Kuno tinalitu ife anyamatano anthawi zonse Robert Mukoli komanso nzanga Robert Saman kukupatsirani tsatane wa zimene zimachitika malo ano siku la lero. Sopano president akuyenda ndi pang'ono ndikhulupirira kutuluka pa malo ano kunyamuka kuti mwina abwererenso nkomapita ku nyumba kuno ndithu anthu ambiri anthu ochuluka akuwasatirabe president amenewa akuwalondolabe president amenewa pamene president akupita ndithu kuti akakwere galimoto zawo koma akuyenda ndithu pang'ono ndi anthu acha akupita koma ndikhulupirira sopano apezano mpata pamene akukayankhula ndi atulankhani kuno kwa Goliath ndi pakatali kuti mwina sitingakafike ndi makamera athu kumene koko chifani ndithu ndi paka space yaitali kwambiri. Nzanga mwina panopa afotokozera Malawi ntchito yonse kuno pamene president Professor Arthur Peter Mutharika amaliza kuvota malo ano mwina ndi zanji zimene wazionera zayenda motani kwa ineyo nzanga ndingoyankhula mwachindunji kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika pamene anabwera pano amabwera kudzatseka ukundipetsa ndikunena kuti amabwera kudzatani kuti kudzatseka kudzapanga declare kunena kuti I think nthawi imene mwakhala mukuida ndaula mavuto amene mwakhala mukomana nawo ndabwera nawo ndikupulumutseni ndichifukwa anabwera pano kudzaponya voti yawo cholinga ndichofuna ndikufuna kuwapulumutsa Malawi sanangobwera kudzaponya voti monga mwachizolowezi zimene timapangira anthu koma anabwera kudzaponya voti ndi cholinga. Nthawi zambiri munthu akamakhala ndi cholinga zimakhala zinthu zimene zimu ndipo waona Professor Arthur Peter Mutharika anabwera mwanthawi yonena kuti samafuna kusokoneza anthu potengera kuti tikamanena kuti kuvota kumafunika kuvotedwa nthawi yabwino usasokoneza anthu. Anabwera chakumasana kuti patakhala bata koma kayang'ana bata lichalakanika chifukwa chani professor kungomva kuti professor wafika ali sanachoka kumene anali ntchito zawo ndikusiya ndikubwera pano ndi ndikunena kuti ndikupanga declare pano kunena zikoli padakali pano nzanga Robert Saman ndichokera kumpoto mpaka na chigawo chino chakumwera ndikubwerezanso fuso ili anthu mitima ili jokojoko akufuna amve zisatira zawo. Chimene ndingapange ndichonena kuti ndingoyankhula mwachidule potengera kuti ndi nthawi nzanga ineyo ine ndikupanga declare pano kunena kuti nkhondo semene imenyedwayi chisankho Amalawi panga kale ndipo chisankho ndi chimene adzapanga Professor Arthur Peter Mutharika pano kudzatseka. Kuno munati ndine Robert Mukoli makoma nonse tikufuna nzabwino zonse pamene maponya vote yanu. Bye bye.